kasaysayan, haloy ng panahon. Ikaw pinangalan sa kahoy na mapusugon, naging puso kang kabikulan. Banwaan na nasasangilan, mga angat dahil tinalikudan. Ipintakasi ko sa kagamsan, mga palaog ikangalalang. Isarog na pusog, masulog na salong, marambong nakapalibutan. Nagana, uswa pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, di pag-uulyo sa kinaman, sa gabos na panahon. Ikaw, mamuhunan ka. Sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusuon. Ngunyan, ika alistaran, banwaan na nasasangilan, mga angat na ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagamsan. Kitang mga nagelyo, maurag na Bicolano, marhay na mga tao. Nagana, uswa pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, ibang uulyo sa kinaman, sa gabos na panahon. Ikaw, mamuhutan sa kung pag-iikutan, sa inman magduman, ikukuraw ko sa kagamsan. Kitang mga nagelyong matitibay Bicolano, makuturan ng mga tao. Nagana, uswa pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, ibang uulyo sa kinaban, sa gabos na panahon. Ikaw, mamuhutan. Nagayunan Express. Mag-aram ka mga barenta aktibidad, asin mga programa kan lokal na gobyerno kan naga, tuyong aldaw na Lunes hasta Biyernes, 30 minutos sa pagbabareta kay Basirisa Santos, kan News and Publications Division, kan City Events, Protocol and Public Information Office, kan lokal na gobyerno kan siyudad ng naga. Ang Nagayunan Express. Marhay na aldaw, Bicolandia. Live, halidigdi sa City Events, Protocol and Public Information Office sa Pagcor Multipurpose Building sa Barangay Balatas, Naga City. Uya na ang mga impormasyong dapat nindong maaraman ngunyan na Lunes. Ang Nagayunan Express. Department of Health nag-abiso manungod sa naglalakop sa social media nin mga salang impormasyon manungod sa salud. Ang Nagayunan Express. Mga aking nangangaipon nin atensyon medikal na dinadara sa Naga City General Hospital nagdadakol, pagbugtak nin dugang na pediatrics facility kan ospital pigpaplanuhan na. Ang Nagayunan Express.
Naga bilang green zone sa eleksyon, pigihiling na mamamantener sigun sa COMELEC. Naga Ngunyan Express. LGU Naga, igwang 31 bagong promoted na permanent employees. Umento sa sweldo kan mga empleyado kan LGU, epektibo ngunya na taon huli sa pagiging first class city kan syudad. Naga Ngunyan Express. Anibersaryo kan 15 Martires kan Bicol Pigrumdum. Naga Ngunyan Express. Asin schedule kan mga aktibidad katakod kan pista kan itom na Nazareno isihon. Naga Ngunyan Express. Ako si Riza Santos. Inian ang Naga Ngunyan Express. Nag-abiso ang Department of Health na likayan ang mga salang impormasyon manungod sa salud. Ini matapos manutaran ang magkapirang social media post na subuot igwang nakakaulakit na helang na naglalakop sa sarong nasyon sa Sirangang Asya. Sigun sa DOH, mayong kumpirmasyon hali sa pigsasabing nasyon o magin ang World Health Organization kung sa inaktibong miyembro ang Pilipinas na nagsusunod sa international health regulations. Ang sistemang ini ang nagtataonin mga masasarigang impormasyon may kinaaraman sa international health concerns. Dugang pa kan DOH, aktibo as nakaposisyon ang disease surveillance systems kan Pilipinas para magberipika asin makataonin tamang impormasyon sa publiko. Nangapudan ang ahensya na daay magheras o magpalakop nin mga questionableng website o online sources, laman ang mga impormasyong nagkikrear nin kariribungan. Naga Ngunyan Express. Nagdadakol ang bilang kan mga aking dinadara sa Naga City General Hospital para sa atensyon medikal. Kung kaya plano ngunyan kan gobyerno lokal, dugangan ang pediatrics facility asin personahe digdi. May report si Ella Abrera. Naga Ngunyan Express. Padagos nagdadakol ang bilang kan mga pasyente nagpapasiri sa Naga City General Hospital. Tangani matugunan ang mga pangaipong medikal urong na sa mga kaakian. Kung kaya sa pinakahuring pag-urolay entre mga personahe kan NCGH, asin ni Alcalde Nelson Legacion na pag-uruyonan ang pagkakaigwang dugang na pediatric clinics sa nasambit na ospital. Nanotaran po kaya si paglangkaw ng mga pasyente, mga aki sa tuyang Naga City General Hospital, asin tanganing matugunan si needs po nila kaipuhan nin dagdag na pedia rooms and si mga personahe na maasikaso po sa sainda. Sa presente, igong 4 na pediatric rooms sa NCGH. Alagad tulusan na ang nagagamit, hulita for repair ang sarong room. Sa mga panahong napapano ang tulong pedia room, temporaryong ginagamit ang OB room na parehong nasa second floor. Igwa maning 8 staff nurse para sa pedia, OB, newborn asin surgery. Sa planong pagdugang ni mga pedia rooms asin personahe, mas mapaparikas asin maging epesyente ang pagsimbag sa atensyong medikal kan mga aki. Kung kaya sabi kan alkalde, kaiba ini sa mga prioridad na gigibuhan nin mga paagi sa mga masunod na aldaw. Ang sabi ko po, bago po ako naghali duman sa meeting, itao sa kuya si kompletong listahan. Kan personnel requirement, kan Naga City General Hospital, and even si needed equipment kung kinakailangan. Para sa Naga Ngunyan, Ella Abrera. Naga Ngunyan Express. Magkakaigwanin pagbabago sa kondukta kan kapistahan ni Jesus Nazareno sa maabot na Huwebes, Enero 9. Susog sa urolay na pinanginutan ni City Events Protocol and Public Information Office Head Allen Riondanga, kaibanan ng Public Safety Office, City Engineers Office, Naga City Police Office, Solid Waste Management Office, General Services Department asin Hijos de Nazareno, imbes na sa plaza sa sentro kan syudad, gigibuhon ang Misa Pontifical sa Holy Cross Parish sa Barangay Tabuco na mapoon alas 5 nin hapon na susundan kan prosesyon kan imahen sa mga mayor na tinampo kan Naga. Inihuliman kan patrabaho na ginigibungon yan sa Plaza Quezon na posibleng makaribok sa solemneng aktibidad. Antes ang kapistahan sa Huwebes, magkakaigwa muna nin replica procession sa Miyerkules, Enero 8, alas 5:30 nin hapon sa Parokya Manliwat. Alas 7 Martes o sa agang Banggi, nakatalaan ang solemneng pagbulos sa imahen kan itom na Nazareno sa Holy Cross Parish, Manliwat.
Papanginutan ini kan miyembros kan Hijos de Nazareno Lerma. Naganunyan Express. Bilang project owner, si Shertohon kan LG Yunaga sa paagi kan City Engineers Office na 100% tapos sa ipinagtalaan na aldaw ang pigtutugdok na edipisyo kan Plaza Quezon sa sentro kan Naga. Ini ang sinabi ni City Engineer Alexander Canning katakod kan pigsisibutan ngunyan na konstruksyon kan building sa laog kan Plaza Quezon. Nakaipuhan mailamag sa bulan nin Agosto o nagkakapirang semana na bago kan Peña Francia Fiesta. Lain kaiyan, sinabi ni Canning na hihilingon maninda na laog sa project specification ang edipisyo kaibahan na ang paggamit nin standard na mga materyales asin project implementation. Ang building na igwanin budget o kantidad 190 milyones pesos o okuparon man giraray kan mga tindahan na nagre-renta ngunyan sa gilid asin likod kan entablado kan nasambit ng plaza. Naganunyan Express. Monitoring agency kayo ni ang DPWH. Siyempre, ang City Engineers Office man magtataga sabay ng monitoring. Siyempre kita ang project owner. Dapat mahiling na lang na ang trabaho talaga is within time frame, within project specification, and tama talaga ang project implementation. Naganunyan Express. Igwangunyan in 31 bagong promoted na permanent employees ang gobyerno lokal kan Naga. Huliman kan pagiging first class city, epektibo ngunyan na taon ang salary increase kan casual as in permanent employees kan LGU. Alagad, hurot ni Alcalde Nelson Legacion sa sangguniang panlungsod, malangkawan pa ang aumento sa sweldo kan job order as in contract of service employees kan syudad. May report si Ella Abrera. Naganunyan Ipresentar Express. na ang 31 bagong promoted permanent employees kan gobyerno lokal kan Naga durante kan ginigong flag raising ceremony ngunyan na Lunes. Erot na sindang nagsumpa kan Huwebes, Enero 2 sa indang mga designadong opisina. Lainig di, sinabi ni Mayor Nelson Legacion, epektibo ngunyan na taon ang salary increase para sa mga empleyadong nasa casual as in permanent status. Inihuli sa pag-reclassify kan syudad ng Naga bilang first class city. Ninhuli ta pig-reclassify ang city from second class city to first class city. Ang epekto ka ito, iyon na may increase in salaries. Magigirumduman as a second class city si salary kan mga empleyado and therefore si corresponding benefits. Nasa 95% lang kan prescribed salary scale under the salary standardization law. Pero ngunyan na first class city na ang Naga, magiging 100% na si sweldo kan permanent and casual. Alagad resulta man kaini ang mas dakulang gap kan sweldo nin mga empleyadong nasa permanent as in casual status kumpara sa mga nasa job orders as in contractual. Naaabuto ning kulang-kulang 3,000. Kung kaya mawot maghinguha kang alkalde na magkaigoman ning salary increase ang mga JO as in COS employees bilang simbag sa paglangkaw kan inflation taon-taon as in paghipno sa mga kakulangan. As to the amount, I am leaving it to the discretion of the members of the Sangguniang Panlungsod. Kasubago, nabanggitan ko na po sa magkakapira sa Inda na dahil dapat magbaba sa 500 pesos per month ang increase. And pwede man po na 1,000. Hindi lang masiguro base sa pakikipag-ulay ko sa City Admin Lito and Emi Velasco kan City Budget Office kung kakayanon ang 1,500 or even 2,000. Pero I think 500 or 1,000 would be okay. Ang dugang na sweldo sa mga empleyado, sigon sa alkalde, apresyasyon naman sa mga empleyado, urog na sa 10 awards na naresibikan syudad ng Naga sa taong 2024. Magin ang pagrekonosir kan sa indang naging papel sa syudad. Bilang apresyasyon, bilang pagbisto kan naging papel ninda sa mga naging nagkagiribot sa laog kan taon 2024. As in, ninuli man po sa
pag-rekonosir sa Syudad Canaga kan manlain-lain na ahensya kan gobyerno nasyonal sa paagi nin mga awards, recognitions. Kaya itinaotaman si gabos na benepisyo. And suway po kayan, si padagos na pag-bisto, pag-acknowledge kan sa indang papel sa naginagampanan sa ginigibot sa Naga asin tanganing mas lalong ganahan si Sinda ang lambang saro sa Sinda kaya minarahaytan na langkawan si Sindang sweldo. Para sa Nagangunyan, Ella Abrera. Nagangunyan Express. Antabayan, syudad ni Naga bilang green zone sa maabot na pirilian, mamamantener sigun sa COMELEC. Ang detalye sa pagbabalik kan ANN Express. Nagangunyan Express. Mag-aram ka mga barenta aktibidad asin mga programa kan lokal na gobyerno kan Naga tuyong aldaw na Lunes hasta Biyernes 30 minutos sa pagbabareta kay Basirisa Santos kan News and Publications Division kan City Events Protocol and Public Information Office kan lokal na gobyerno kan syudad ni Naga. Ang Nagangunyan Express. Kasaysayan, haloy ng panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusugon. Naging puso kang kabikulan, banwaan na nasasaligan, mga angat dahil tinalikudan. Ipintakasi ko sa kagawsan, mga palaog, ikagaglalang, isarog na pusog, masulog na salog, marambong nakapalibutan. Nagana, uswa pa, mangenod sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana, uswa pa, di pag-uulyo sa kinapan sa gabos na panahon. Ikaw, mamuna ka, sa kasaysayan, haloy ng panahon, ika pinangaran sa kahoy na mapusugon. Ngunyan, ika ang staran, banwaan na nasasaligan, mga angat dahil tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikukuraw ko sa kagagsan. Kitang mga nagenyo, maurat na Bicolano, marhay na mga tao. Nagana, uswa pa, mangenon sa pagbabago. Nagana, uswa pa, magayon na syudad ko. Nagana,
Mag-aram ka mga barenta aktibidad asin mga programa kan lokal na gobyerno kan naga tuyong aldaw na Lunes hasta Biyernes 30 minutos sa pagbabareta kay Base Risa Santos kan News and Publications Division kan City Events Protocol and Public Information Office kan lokal na gobyerno kan siyudad ni Naga. Ang Naga Munya Express. Arog kan mga nainot na pigibong ehersisyo politikal, pigihiling na ang syudad ni Naga, yaon man giraray ngunyan sa Green Zone o sa matuninong nakamugtakan base sa pagpulsokan Commission on Elections. Ini ang pigtawan doon ni COMELEC Naga Election Officer Attorney Michael Julia Jr. base naman sa iyang pakikipag-olay sa Naga City Police Office ka nakalihis na aldaw. Sinabi ni Julia na peaceful ang syudad pagkatapos na mayo nin ipinag-report na areas of concern o areas of immediate concern ang pulisya. Sa talakan NCPO, mayo pang election-related violence na nairehistro ang mga otoridad sa syudad. Kung igwaman daang nangyayaring iriwal, iyan limitado sana sa media o social media, asin mayo nin physical na pangungulog o pagdanyar nin buhay. Pakiolay ni Julia sa publiko na magdanay o pirmisa ng ipangadji na magdanay ang tuninong na pirilian. At Naga Munya Express. Iyan po, kabali na po yun sa, itong sa talk po sa PNP. Kabali po sa mga report na pigasubmit ito pong peace and order situation sa sarang lugar. Sa Naga City, permi man po kitang green zone po kita, Ibig sabihin kang green zone, peaceful po. Makikitang areas of concern, makikitang areas of immediate concern. Kaya kita, peaceful. Green zone po kita. Mising ngunyan, green zone man po kita. Taramdam po sa Naga City, manigding mga election-related violence kung mag-iiriwal lang sa media lang o sa social media, sa mga lang. Sa mga word war lang sinda. Tataram lang, pero may physical violence. At Naga Munya Express. Hasta kasubagong aga, nasa 300 na ang mayor's permit na nai-release sa mga bago as nag-renew na mga negosyo sa Naga sa nagpapadagos na Business One Stop Shop 2025 sa Naga City People's Hall na nagpuon kan Webes ka nakaaging semana, Enero 2. Nasa 9,000 ang mga nairehistrong negosyo sa syudad kan taong 2024 asin target ining malagpasan ngunya na taon. Nilalauman man na mas madakol ang mga maaprobetsar kan mga serbisyo sa BOS sa ikatulong semana kan Enero. Ang Business One Stop Shop o BOS taunang programa na obhetong maparikas ang pagproseso nin mga permit kung saan ang manlain-lain ng mga opisina kan gobyerno lokal asin nasyonal na imbelto sa pagtaong permit sa mga negosyo nasa sarong lugar sana. Yaon digdi ang City Engineers Office, City Planning and Development Office, City Health Office, City Environment and Natural Resources Office, City Treasurer's Office as in Bureau of Fire Protection. Presente man ang mga personahe kan kada barangay sa syudad para sa pagtaunin barangay business clearance. Madurar ang BOS hasta sa Enero 20 ngunya na taon kaya magpasiring na sa Naga City People's Hall asin amay na aprobetsaran ang mga serbisyong ini tangani makaiwas sa mga penalidad asin surcharges. At Naga Munya Express. Sa paagi kan wreath-laying ceremony asin simpleng programa, pigrumdum sa syudad ni Naga ang ika-128 anibersaryo kan 15 Martires del Bicol sa Plaza Kaini sa sentro kan Naga kan Sabado. Sa mensahe ni Alcalde Nelson Legacion, pigtawan doon ang importansya kan pagpapahiling nin kusog buot bako sana sa pagiging martir o pagbuwis nin buhay siring kan mga hiruwe kan syudad kundi magin sa iba-ibang paagi. Presente sa okasyon si Vice Alcalde Cecilia Veluz de Asis, miyembros kan Sangguniang Panlungsod, City Administrator Lito del Rosario, asin si Camarines Sur 3rd District Representative Gabriel Bordado Jr. Nakisumaro sa aktibidad ang mga personahe kan Naga City Police Office, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, Public Safety Office, asin ang Philippine Air Force Reservists. Yaon man ang mga institusyon asin organisasyon arog kan DepEd Naga sa panginginot ni Superintendent or Schools Division Superintendent Susan Coliano, Boy and Girl Scouts of the Philippines, asin ang mga Masonic Lodges kan syudad. Rumdum pa daw urog na kan mga hobe na henerasyon kung si Isay ang 15 Martires kan Bicol, sinda Padre Gabriel Prieto, Padre Severino Diaz, Padre Inocencio Herrera, Manuel Abella,
Domingo Abella, Ramon Abella, Camilo Jacob, Tomas Prieto, Florencio Lerma, Macario Valentin, Cornelio Mercado, Mariano Melgarejo, Leon Hernandez, Mariano Aranya, asin Mariano Ordenanza. 60 anyos ang pinakagurang sa edad na si Manuel Abella, mantang 25 anyos naman ang pinakahoven na si Domingo Abella. Nagangunyan Express. Asin yan ang mga impormasyong naguno para sa lambang na genyo. Sa mga angat na inaatubang, lugod magdanay pirmi, ang kusog ni buot, pagdadamayan, asin, pagtatrabangan. Padagos na genyo, padagos naga. Antabayan ang replay kan ANN Express tuyong alas 5:30 nin aga sa radyo kan Energy FM. Sa ngaran kan News and Publications Division, kaibanan si Jason Yola. Joel Sulina, Ella Abrera asin technical team kan City Events Protocol and Public Information Office, inian ang Nagangunyan Express. Diyos mabalos. Nagangunyan Express. Mag-aram ka mga barenta aktibidad asin mga programa kan lokal na gobyerno kan naga tuyong aldaw na Lunes hasta Biyernes 30 minutos sa pagbabareta kay Base Risa Santos kan News and Publications Division kan City Events Protocol and Public Information Office kan lokal na gobyerno kan siyudad ni Naga. Ang Nagangunyan Express.